pour aller un petit peu plus loin dans le temps, l'histoire du mammouth. C'est le mammouth de Prarote à la vallée. Les mammouths. Jamé, du lo to vio tin dé dinosaures, no-z-in yu per tsi no, din sti payi que de se veni noutro piquetto de vo, n'abita se Grouche, a se Puchin. Jamais depuis le tout vieux temps des dinosaures, nous avons eu chez nous, dans ce pays qui devait devenir notre beau canton de Vaud, une bête aussi grosse, aussi puissante. 10 pié de haut qu'elle avait, minimum, mais 10 pieds de haut qu'elle avait, mais le plus, pesave tan 4 hectones. L'avait des dints de défense recourbées que pouvavan crète tan qu'à 4 mètres de grandeur. Il avait des défenses recourbées qui pouvaient croître jusqu'à 4 mètres de long. Du que faza fra, l'avait des pè de lana dru et long de 50 centimètres. On manti po supportà lo dzalin et la nède chos ivers que durave 8 ou 9 mè. Parce qu'il faisait froid, il avait des poils de laine drue et long de 50 centimètres, un manteau pour supporter le gel et la neige de ces hivers qui duraient 8 ou 9 mois. Po pouè se manteni in via, lé mamout iran obedzi de voyadzi a travè lo payi. Pa rin que lo noutro, ma tota l'Europe. Pour pouvoir se maintenir en vie, les mammouths étaient obligés de voyager à travers le pays, pas rien que le nôtre, mais toute l'Europe. Din la naye, l'alavan dé payi da Bize, des pays du Nord, tan qu'o payi du Midzo, jusqu'au Midi, et pr'en-su retour. No pouin no-z-imaginâ que migravan de la Prusse et de la Pologne tan qu'à la Gascogne. Lo tsotin, l'été, ma méritave pa si nom de tso. L'été, en patois, c'est lo tsotin, le temps chaud, ne méritait pas ce nom de chaud. Lo tsotin a Bize et l'ivèr dins lo Midzo. Sin que fô dere, l'è que lé mamout avan faute do fra et de l'herbe dé cotse frède de la terre. Les mammouths avaient besoin du froid et de l'herbe des régions froides de la terre. Tso pou, tan du 3 a 5 000 anaye, la terre s'è retsodaye. Dé bosson l'an crè, pu dé-z-arbre a dé pieyo, dé dzo. Peu à peu, pendant 3 à 5 000 ans, la terre s'est réchauffée, des buissons ont cru, puis des arbres toujours plus hauts, des forêts. To sin l'ire crouyo po lé mamout. Tout ça était mauvais pour les mammouths. Dézo la tèpe, sous la terre arable, la terre que devan itre adi dzalaye commençait à fondre. La terre qui auparavant était toujours gelée commençait à fondre et lé bite enfonçavan. Dé cou que lé y avè pouavan pa se ressayi et sobravan en lé. Des fois, il arrivait qu'elles ne pouvaient pas s'en ressortir et qu'elles restaient là, qu'elles mouraient là. Pu, lo-z-a fayu contâ avoué lé-z-omo. Lé-z-omo de chi tin, les hommes de ce temps, tsassou de l'adzo de la pierre taillâ. Chasseurs de l'âge de la pierre taillée. Quand on mamout ire dins la stamiofa, prè dins lo paco, l'arrevavan po lo tchâ, sin no fazè dé mouy de tsin a medzi. Quand un mammouth était dans cette papette, pris dans la boue, ils arrivaient pour le tuer, ça leur faisait des tas de viande à manger. Excuse. Pour on momàn, était ben nécessaire de lé baillé on nom a chi dzouvene mamout que vo vu contâ sin que lé arrevâ vè l'an 10428 devant Jésus-Christ. Était-il bien nécessaire de lui donner un nom à ce jeune mammouth dont je vais vous raconter l'histoire vers l'an 10 428 avant Jésus-Christ ? Me mouzo que l'ire l'automne, je pense que c'était l'automne, vè lo métin d'octobre. Que cha, L'è djuste de lé baillé on non. Si, c'est bien juste de lui donner un nom. É moumã lé va bin. Porqué ? Vo vu l'expliquâ tot sô, je vais vous l'expliquer tout chaud. Sinon, keminse kemé l'apé dou petiou que vô tétâ sa mère. Moumã, èla crîye tristamin. Donc ça commence comme l'appel du petit qui veut téter sa mère, elle appelle tristement. Moumã, l'è on non que tsante tristo é dou din la tita. Crayo que l'a yon que l'a dza dou pié dinche. C'est un nom qui chante triste et doux dans la tête. Je crois qu'il y a déjà quelqu'un qui a dit quelque chose comme ça. Si vous vous rappelez, c'est Ramu dans Derborence. Le nom chante triste et doux dans la tête. Montre bin que le dzouvène mamoute l'avè grantamin fôta de protecchon. Ça montre que le jeune mammouth avait bien besoin de protection. L'è vré, c'est vrai, ça. Vo crède que du que vo puchè vo... Moumã, èla crîye tristamin. Ça commence comme l'appel du petit qui veut téter sa mère, elle appelle tristement. Moumã, l'è on non que tsante tristo é dou din la tita. Crayo que l'a yon que l'a dza dou pié dinche. C'est un nom qui chante triste et doux dans la tête. Je crois qu'il y a déjà quelqu'un qui a dit quelque chose comme ça. Si vous vous rappelez, c'est Ramu dans Derborence. Le nom chante triste et doux dans la tête. Montre bin que le dzouvène mamoute l'avè grantamin fôta de protecchon. Ça montre que le jeune mammouth avait bien besoin de protection. L'è vré, c'est vrai, ça. Vo crède que du que vo ito puchin co, vo pouède vo passâ de protecchon ? Vous croyez que parce que vous êtes un puissant gaillard, vous pouvez vous passer de protection ? Là, vo ne pouède pâ démorâ to mâo solè din lo monde. Vous ne pouvez pas demeurer seul dans le monde. Vo fô cocon d'écoute vo. Mîmamin se voutro compagnon l'è bin plu crelé que vo. Même si votre compagnon est plus maigrelet que vous. Malheur au terrible mammouth solitaire, il est perdu. Malheur au pauvre mammouth solitaire, il est perdu. L'histoire continue en racontant comment il est mort à la vallée de Joux, puis comment on l'a retrouvé quelques millénaires plus tard. Quelques siècles plus tard. Millénaire. Millénaire, oui. Bah, c'est des siècles aussi, voilà, ça c'est une histoire que j'ai racontée dans la traduction en français, hein. Gran tin dèvan no. C'est plus important. L'a-t-on ancor cocon que l'a ôte a no deure ? Y a-t-il encore quelqu'un qui a quelque chose à nous dire ? Un patè ? Na ? L'è to ? Nicole, t'as rin ? Na, y a rin a deure. Rin a deure. Ni, on n'a rin a deure.